Sì, sono i primi tre, sono quattro no, quattro no, quattro no, quattro no Uno per l'altro Un bel a dietro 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 Siamo a copiarci a tutti la, che andiamo sotto, che siete? Iniziamo, iniziamo Lo vai già, iniziamo L'ho già Vai giù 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 Vai giù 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 Ma Portiamoci un po' più giù, la sinistra Sì, sì, già qua, qua dopo il tamina Esci da cuore Molto Abbiamo inizioni Che falta Prima di sc High La botte non c'è la contro Mettiamo Sì Sì nämlich Ve sa Tratta Sì, sono venito i muri e non li prendo io Ehm, poi ci vuole una bella cura anche, sta cazzo di filtracetti Sì, è l'alare qui Vitte con me, vitte con me, come è il tanzino E guarda, mettiti una gialla, per l'arte del lui c'è la Gian E' quella giallina Ancora dietro Gian, ancora dietro ma perchè ti fai gli danni con lo scudo a ferro? si è pagato lo scudo muoto 3 esci si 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 fai la blu è mia la gialla guarda dimmelo io rodo ho fatto la gialla e ho fatto la blu vera io non sono nemmeno abituato a tenere la blu manca volevo ascoltare devo mettere la vertice quindi non hai esatto ce l'hai ancora? ce l'ho ce l'ho ce l'ho guarda marco guarda marco ok gialla sei nomada tanti occhio devo fare il nomada nobile nobile siamo sotto? spot gap inti heal uuu uuu wa che cazzo è successo ? vai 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 vaiוט arriva giù vai la porticina o 좋아 mi pecca dal muro a me Dì anche me te in seizures è blu ricorda oh ma hanno allevato lo scudo per scopertano io non c'è più chitta sei coperto fai la blu nel caso fai la blu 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 e questo come ha slay fai la blu fai la blu Grazie a tutti.